райондин аялрин музыкальный школадин сад лагьай классдин ученица Абдурахманова Алина. Арбен Къардаш. Дидедин чӀал. Зи хайи чӀал, дидедин чӀал дуьньядин вири чӀехи чӀаларилай ширинди. Зи кьисметда шадвилин йисузадин гуьзгуь я вун, хвейи халкьдин зегьинди. Къуй са гьакьван гегьенш туш ви уьруьшар, къуй са гьакьван гегьенш туш ви часпарар, са квелдини ийиз жедач дегишар ви туьнтвилин, назиквилин гьунарар. Ви сесера цӀун медерин ван ава, къаяринни ачӀаринни аранрин. Гьар гафуна хайи чилин тан ава, атир ава мезрейринни харманрин. Вун авачир я чкайрай хтайла, вун цӀай хьиз я хайи кӀвалин къулавай. РикӀ къагьардив, хвешивилив ацӀайла, мад къарагъиз кӀан жедач ви къулавай. Гекъигунрив ви кьакьанвал, деринвал, ви хцивал къалур жедач авайвал. Авахьзава артухиз ви ширинвал, туьхуьн тийир са гъетре нурдавайвал. Анжах ам зи ивидани бейнида хьаначиртӀа, туширтӀа вун зи мез я. Рази тир зун, вун заз чӀал яз гайида, зун халкь кьунал ви са гаф яз, са сес яз.